Wel, croeso bawb i sesiwn i ni'n cynnal bob blwyddyn, sesiwn cyfeillion y Cyngor Llyfrau. Mae'n edrych yn dda, llynedd dim ond ryw griw bach feindiodd y babell, lle roedd y parti mawr yn cael ei gynnal. Lemmy, wel, sy'n rhaid ni gael ffwrwm i mewn, ond yn sicr, mae yna lawer mwy wedi troi mewn. Diolch i chi gyd am ddod yma i gwrdd ac i glywed ac i ddathlu, achos dyna beth i ni'n neud. Mae Cymru'n enwog am ei cesyll, ac mae'r cesyll yna wedi'n gormesu ni, wedi cadw ni mewn tref. Ond mae cesyll hefyd yn gwarchod, dydy? A mae Casell Brychan yn Aberystwyth yn gartre i'r Cyngor Llyfrau, ac i ni falch iawn bod yna arglwyddes yn y Casell yn cadw trefn ar y cyfan, ac yn sicirhau bod ni gyd a gwen ar ei wynebau ar ddiwedd blwyddyn. Ac pwy ydw i? Ion yw'r enw, Ion Thomas, a fe ges i y fraint a fawr felly o gael bod yn gadeirydd Cyngor Llyfrau, pan nes i Aberystwyth unwaith. O'n i wedi cael gwahoddiad gan ei gorchymyn gan Ann Se. Chi'n cofio hi? A wedodd Ion, ei dyn yn lle, lan i Aber, mi eisiau rwy'n jyst i fynd lan yn lle. Gos es i lan am y cyfarfod cynta, a fes i adael y cyfarfod o 4 neu 5 ohono ni, yn gorfod ysgwyddo y cyfrifoldeb o fod yn gadeirydd. Mi'n siŵr bod rhai o chi wedi bod mewn cyfarfodydd felly, ac wrth gwrs mae'n bwysig, dwi'n meddwl, yn aml iawn i ni'n dweud, pidwch gofyn i fi, a dyn ni ddim yn licio cael ein clynu yna dyn ni gan ryw ddyletswyddau ac ati. Beth fyna, fe dderbyniwyd y cais, ac yn yr ychydig blynyddoedd dwi wedi bod gyda y Cyngor Llyfrau fel y cyfeillion, i ni wedi cael un peth sydd yn waddol, a hynny yw nofel, Nen Dyrraid, ei gynhaliwyd cystadleuaeth yn enw y cyfeillion, ac fe gafwyd llwyddiant mawr gyda'r gystadleuaeth, lle dros 20 wedi cystadlu, ac gwobr hael i'r enillyd, sef Endolma, ac mae'r nofel bellach ar y silffoedd. Felly, un o'n pryderon ni yw oes gen i ni ddigon o gyfeillion. Mae yna gyfeillion i'r byd llyfrau, mae yna werthiant, oedd Lefi dweud ar ddechrau'r wythnos bod hi'n argyfwng eto i gyd, mae'r llyfrau wedi bod yn mynd o'r babell, y Cyngor Llyfrau, ac o'r Lolfa, gwerthiant mawr. Ond mae angen cyfeillion swyddogol i ni gael bod yn rhan o'r diwydiant, achos beth yw'r cyfeillion yw cefnogi y hyn sydd yn digwydd, a chael y fraint o gael plis agosach at y pared fel gitai, ar y botwm yn busnig, ac os ydych chi un o'r cyfeillion, ble chi wedi cael y cylchgrawn fath yna, os ydych chi ar yn gylchgrawn llyfryn, felly, mae'n ddwyieithog caru llyfrau, lle mae'r newyddion diweddara ac ambell erthygl ddifyr yn cael ei roi at ei gilydd, a ni'n diolch chi Mari Siôn, dydyn ni, gyda'r gwaith sydd yn blwm a hynny. Hefyd, drwy'r post, i chi hefyd yn cael taled sydd yn cyfell i brynu llyfr, mae'n ni. Ond pan eich chi'n ystyried y taliad mae rhywun yn neud i fod yn gyfaill, mae'n fargen wedyn os ych chi'n prynu llyfrau, neu hyd yn oed yn anreg i rywun arall. A fy nghais i, os nad ydych chi yn aelod swyddogol yn gyfaill, i ddod yn aelod. A mae gyda ni daflenni newydd fan hyn. Mae'n ddwyieithog, wrth gwrs, a bydde fe'n hyfryd i chi ymaelodi os nad ydych chi'n aelod. No, siŵr o fod eich bod chi. Felly, dwi'n gofyn yr ail beth, cyn gadael heddiw, a fyddech chi mor garedig am mynd ag un neu ddau o'r taflenni yma gyda chi, ac mynd at un o cyfeillion chi a dweud, dere, ymuno, i ti gael y cylchgrawn yma drwy'r post, i ti gael y taledau, ac i ti gefnogi yn swyddogol. A wedyn, bydd gyda ni fwy o gyllid wedyn i gynnal, enghraifft, cystadlaethau a digwyddiadau. Achos dyna beth i ni eisiau gwneud yn y dyfodol, yw cynnal man digwyddiadau mwyn hybu, annog, hysbysebu
a sicirhau bod pawb yn gwybod. Dwi'n bod faint gyfeithiad dwi wedi cerdded mewn i stafell athrawon, y bobl ddysgedig, hynny goleuedig, sydd yn sicirhau bod y genedlaeth nesaf yn gwybod be di be. A dwi'n dweud, chi wedi darllen y llyfr? Na. Ydych chi'n gwybod bod y llyfr? Na. Ac wrth gwrs, ni'n tueddu fyw mewn swigen, dydyn ni. So mi droi rown a dweud, o'n i yn marchnata. Ond yn yma iawn, dim ond y swigen yna, mae'r marchnata'n digwydd. Felly, pwy o wyr, falle bydd pobl y cwm cyn hir a silp lyfrau fawr. A byddwch chi'n gweld yr holl lyfrau a mae pobl cwmderi yn ei darllen. Syniad dan, dydy. Felly, dyna un o'r pethau. Felly, pam dod yn aelod, a wedyn, mae fel paseg eiran, dydy, a bod ni wedyn yn gallu cefnogi y diwydiant yma, a'r cyfan sydd yn lwm a'r diwydiant. Felly, mwyn rhoi rhyw ffocws fach, a dyna pam dyn ni ddim falle yn yr uned, fel bod mwy o le gyda ni, i ni yn gwahodd rhywun yma i gael sgwrs bach fer, a dwi hefyd bostod yn gofyn i Helgad, sef yr arglwyddes y pastell, i ddweud gair bach, i grynhoi falle'r flwyddyn, ac i ni ddweud, dyna beth sydd yn digwydd yn ein Cymru ni, y Gymru fach hon, gymaint o gyhoeddiadau, gymaint o waith, ac fel bod finne ar ran pawb yn dweud diolch i Helgad, diolch i'r Cyngor Llyfrau, yr holl bobl sydd yn hwm, ac hefyd y bobl hynny sydd ar draws cyd-dellid Cymru, sydd yn gweithio'n galed i gyfrannu, i barhau gyda'r gwaith yma o wneud cenedl y Cymru yn genedl darllengar, fel oedd hi unwaith da. Chi'n cofio fe, Gruffydd Jones, Mandowror, y cyfraniad mawr yna nath a gwneud Cymru 3/4 o'r genedl yn llythrennog, bod hi'n genedl dlawd. A wedyn, honno, Hatrin fawr o'r Rwsian, fe'n danfon cenhadaeth i weld sut yr yddiad o Cymru gallu darllen, a faw ddim ysgolion a deunyddiau gyda ni. Felly, mae bobl ni ydyn ni'n gallu darllen, ond can nhw agor llyfr, a thynnu llyfr i'r gant yn dyfa. Beth bynnag, Helgad, bydde ti bodlon dweud gair bach ar ran i gyd, ac o safbwynt y flwyddyn sydd wedi mynd heibio, sut blwyddyn i ni wedi bod, a be di'r prif bethau ti'n falch ohonyn nhw'n ystod y flwyddyn? Diolch Ion, a diolch yn fawr i chi am dod a cefnogaeth drwy'r bod yn gyfaill neu drwy'r ffurf eraill. Dwi'n credu mewn dweud bod hi wedi bod yn flwyddyn o extremes ac yn un ad i llaw yn heriol, ond a llaw arall hefyd gyda gymaint o ddathlis. So, byddai'n dechrau gyda herio, ond byddai ddim yn siarad am pethau diflas yn rhy hir, peidio pacoeni. Wrth gwrs, ydych chi'n gwybod am crisis o ran y nawdd i'r sector o cyhoeddi llyfrau. Dyn ni wedi blwyddyn cyn hynny, dyn ni wedi cael toriad a dylwythyn wedi dod yn ôl yn hollol o ran gyllideb. Ac wrth gwrs, mae hwn yn cyd-fynd mewn cyfnod ble mae coster jyst wedi cynyddu petir yn brytach nag erioed codiad yn y poblogaeth. So mae yna lot o bwysau, coster, paidd, ac dyn nhw ddim yn gallu bod yn fwy effeithiol gan rheoli belled pan mae coster pur jyst yn cynyddu. A dwi'n credu mae hi wedi bod yn heriol iawn i'r chwes, a fi'n siŵr bydd Rachel'n siarad fwy am hwnnw. So, cwestiwn obvious yw'r beth ydy'r Cyngor Llyfrau yn gwneud i delio gyda hwn. Wel, beth digwyddodd y blwyddyn diwetha oedd yn mater o falster, bod y sector wedi dod gyda'n gilydd a lobil yn drwm iawn yn erbyn toriadau pellach. Oedd na campaign ffantastig wedi cael ei redeg. Mae 2 bobl yn y gynulleidfa yma sydd wedi arwain y campaign yn ffantastig. Ac wrth gwrs, fel outcome o'r campaign hwnnw, oedd bod ni wedi cael tipyn bach o cofiant yn yr arian sydd wedi bod yn help yn bendant, ond dim digon achos ni ddim ond wedi nhw'n yn ôl i'r gyllideb 2 flwyddyn yn ôl. Beth yw'r impact o toriad yn y gyllideb? Wel, os mae costau'n statig, o os mae costau cynhyrchu o llyfr yn rhwng a mae llai o arian gyda chi, mae'r unig ffordd yw'r torri ryd o llyfrau. A dyna beth sydd wedi digwydd dros y blynyddoedd yn ddiweddar.
So, o ffwrs wedi clywed rhai, mae gormod o llyfrau yn y Gymraeg, mae yna gormod o hunangofiannau, mae yna gormod hynna. Wel, dwi ddim yn cytuno, achos dim ond y rei sy'n cael ei gefnogi ganddon ni yn y Gymraeg sydd gyda ni. Dyna'r cyfhawl. Di ni fynd gyda luxury, fel os ydych chi'n... Sydd ddim yn gwybod. Almays fel fi. Wel, mae yna diwydiant coefi yn Awstria, yn y Swistir, iawn, mae yna llefydd arall sydd yn felly yn hoedi. Di ni ddim ni gyda luxury. Dim ond y hyn sydd gyda nhw, hyn sydd gyda ni. A ble dwi'n gweld hwn fel rhaesus go iawn, achos mae yna gofynion ar y panel Llyfrau Cymraeg i cefnogi pethau sydd yn apelgar a pawb, mae yna rai bethau dyn ni ddim yn gallu yn gryf ymhell. Na? Dyn ni ddim yn gallu cynnig rhywbeth i bawb yn Nghymru, ac os yna rai gwneud yn siŵr bod yna digon o pethau craidd os liciwch chi. A mae hwn yn broblem pan dyn ni colli ballenwyr, achos does dim di bod iddyn nhw i allan. So, enghraifft, un o'r aelod y sad y Cyngor oedd a cyfnod air i'n nobl y Cymraeg. Ond y persbentaeth yma hwn broblem os ydych chi ddim yn mwynhau nofel. Beth ydych chi'n darllen? Ac wrth gwrs mae hwn yw'r ces dwi'n gallu darllen. Mae cyfnod hwn am y nofel Cymraeg allan i gorau erioed. Mae yna gymaint o talent, gymaint o ansawdd ac bobl newydd wedi dod trwyddo. So mae yna digon i gasglu. So mae cwestiwn wrth gwrs hefyd i fi, so os na ansawdd os na llyfrau gystal, cam dwi ddim yn gweld hwn yn y gwestiwn, pam beth ydy'r dawn y pressure a gwerthiant a sut ni gallu delio gyda hwnna. Achos nid anisawd ydy'r issue. Mae cwestiwn yw'r sut ni gallu delio gyda cwmp yn yr bobl sy'n darllen. Bobl ifanc sydd ddim wedi datblygu yr arfer o ddarllen, ond hefyd yn bwysig y bolion sydd wedi colli'r arfer o ddarllen achos bywyd, cynghrwng y cymdeithasol, cymaint o distractions sydd gyda ni. A dwi wedi clywed yn aml iawn gan bobl sydd wedi bod yn ddarllenwyr brwd sydd just wedi colli'r attention span i roi i'r lyfr. Ac mae yna lot dwi'n credu rhaid i ni gwneud bod Cyngor i hybu daslen fel rhywbeth i wneud. Gai ofyn, faint i ni gael, os ystadegau gen ti ar blant y feddwl, ti a faint o lyfrau gyhoeddwyd trwy, gyda Cyngor Llyfrau'n gefn i fy ti a faint o lyfrau gyhoeddwyd llynedd os i gyda sôn am y flwyddyn ariannol, felly, gyda beth 124. 124. A mwyn yn Gymraeg? Ie, yn y Gymraeg. Yn Gymraeg, a mae rai Saesneg hefyd i ffwrdd. A mae hwn yn dilyn o toriad sylweddol, oedd yn y hyn dyddiad, oedd na 200 blynedd. A dyna i'r pwynt yna ni'n dod. Wrth mae hwn yn effeithio popeth. So i fi, dydy gwerthu'n llyfrau, o gwrs mae'n poen i fi, ond nid hwn yw'r broblem i ddepres. Os mae bobl yn troi yn ôl i ddallen, bydd y gwerthu'n llyfrau yn dilyn. A dwi wir ddim yn credu bod yr ansawdd y llyfrau yn broblem. Mae amrywiaeth yn broblem yn bendant. Gyd i ddim, fel dwi wedi dweud ar raglen Ffilm Dafis, dwi wedi clywed gymaint gan fellyr ifanc. Wel, dwi'n mwynhau darllen fantasy romance, wedi ydyn yn bodoli yn y Gymraeg. Beth sy'n digwydd maen nhw'n troi at y Saesneg. Ac unwaith ydych chi'n colli'r aber y felly i unrhyw iaith, mae'n anos o troi yn ôl. A dwi'n gallu dweud hwn gyda Almaenus, dwi wedi colli'r aber y felly yn Almaeneg. A bron dim ond i meddai o lyfr, dwi'n darllen yn Almaeneg, achos gyda ddim yn rhan o fy bywyd. A unwaith ydych chi'n colli, wel, mae'n mynd. A dwi'n meddwl, mae sefyllfa i ni yng Nghymru yn un dregus, a mae rhaid i ni gwneud bob yn cael gobl yn ôl i beth. Diolch, Helga. Nw'n ni symud ymlaen, gai gyflwyno i chi Rachel. Mae Rachel yn gweithio i wasg Riley. A dwi
Ond mae yna ddwy het ganddi hefyd, oherwydd mae hefyd yn gadeirydd cwlwm y cyhoeddwyr. Ond, fel un sy'n nawr yn gorfod wynebu yr sefyllfa yma, gai ofyn i ti, Rachel, yn syl dy waith fel, os i'n gywir, fel person sydd yn gyfrifol am gomisiynu cynnwys ac yn y blaen gyda Riley, os dwi'n gywir, hyd i esbonio beth hyd yn ôl di disyn glwm ag a falle yr heriau o gynlyniad sydd yn glwm ar rôl ni. Helo bawb, fi yw Rachel Lloyd, a fi yw pennaeth cyhoeddi gwasg Riley, sydd yn cyhoeddi llyfrau i blant a phobl ifanc. Dwi yn cefnogi ac yn arwain tîm golygyddion creadigol. Mae'n dîm hyfryd, pelentog, a hefyd yn gyfrifol ar y cyd sydd â technogion y cwmni, sydd yma ar y blaen, Linda a Richard Peiglis, am gaffael a chomisiynu llyfrau newydd a lleoli'r rhaglen gyhoeddi. Dwi wedi bod yn y diwydiant cyhoeddi am bron i 7 mlynedd, wedi gweithio yn y diwydiant, a cyn hynny, dwi wedi bod yn gweithio yn sector llyfrau plant am bron i 10 yn weithio gyda Book Trust cyn camu'r diwydiant. Mae Book Trust yn elusem darllen mwyaf y deyrnas unedig i blant. A'n swyddi fyna oedd digwydd bod hyrwyddo athrawon ar sut i ddefnyddio llyfrau dosbarth yn y blynyddoedd cynnar, a annog, a'i helpu nhw i annog teuluoedd i ddarllen gyda'i plant. Felly, yn negeseuon yna o ran buddion darllen y pleser o'r cryd. A o safbwynt y comisiynu'r gwaith mae gyda Riley wedyn, sut mae hwnnw, a sut i ti'n gweld yr ymateb? Achos ers faint i ti yn y swydd yma gyda Riley? Blwyddyn gyda Riley, ond yn unig swydd cybyg iawn gyda gwasg atebol eto llyfrau plant cyn hynny am bron i 3 mlynedd. Ac o safbwynt y cynnyrch Cymraeg, i ti'n teimlo yn hapus, neu os ydy bryderon, sut mae'n mynd? I ni wedi dod yn bell, yn rhaid llawenhau ar camau'r bell i ni wedi dod, dwi'n meddwl na dathlu hynny, ond gallwn ni wneud mwy, gallwn ni wneud yn well, wastad, dyna yw'r sefyllfa, dwi'n meddwl. Gyda'r het y cwlwm, dwi'n gadeirydd y cwlwm ers mis Chwefror, Mawrth, rhyw 6 mis, a mae'n debyg bod, sawl person sy'n sôn mae hi'r cadeirydd benywau cyntaf, i'r cwlwm sy'n rhywbeth braf yn sicr. Neu ofyn beth yn union yw cwlwm y cyhoeddwyr, fel un sydd ddim yn siŵr mod i'n ymwybodol, fel mae rhai'n meddwl, beth yw'r cyfeillion? Rhywbeth sy'n mynd o dan yr edr fel petai. Felly beth yw cwlwm y cyhoeddwyr? Nes i ystod un o'r dianadau, sicrhau bod fi ddim yn colli fy mecu rhywbeth fan hyn. Felly, cymdeithas o brif gyhoeddwyr iaith Cymraeg Cymru yw'r cwlwm. Mae gyda ni aelodaeth, a ein dod at yn gilydd i gefnogi ar y llais i rheini sy'n cyhoeddi llyfrau a deunyddiau yn y Gymraeg, y deunyddiau darllen yn y Gymraeg. Ein hyrwyddo a dathlu'r diwydiad a'r diwylliant llenyddol Cymraeg, drwy llyfrau, partneriaethau, cydweithio a hefyd digwyddiadau. Felly, ni am yr Eisteddfod Genedlaethol yn partner i'r cwlwm, a wnaethon ni gynnal sawl digwyddiad yn y Baberllen yr wythnos hon, gwahanol sesiynau fel cwlwm. Felly, fel un sydd a throsolwg o'r gwlwm, felly ar y bobl sydd yn cyhoeddi, a ddethau gyda Riley, beth yw dy bryderon di? Beth sydd yn dy boeni di? Heb fynd i anadrodd beth mae Helen Gardner wedi dweud, ond mae costau cynhyrchu yn sicr yn bryder o ran cost papur, cost cynhyrchu, argraffu. Mae hynny ddim yn nefydd iawn, yn sicr dros y 5 mlynedd diwetha, mae yna godiant mawr yn prisiau faint mae'n costio i gynhyrchu llyfr a llyfrau. Dwi'n meddwl bod gan bob wasg, dylai ddweud, mae gan bob wasg i heriau gwahanol, yn sicr, yn dibynnu ar beth yw blaenoriaethau nhw, ond mae yna bethau sydd yn digon tebyg.
cwymp sylweddol, yn gwerthiant, ges siŵr, yn sicir bydd y gweithdi gyd ar maes yr Eisteddfod a'r erthygl yna gan Nefyd Griffith o y Lolfa, wedi dweud bod mae cwymp sylweddol yn gwerthiant llyfrau, a mae yna nifer o ffactorau, dyma Helber wedi sôn amdanyn nhw am hynny. Eto yn erthygl Lefi yn y BBC Cymru Fyw yn sôn am bryderon ynghylch lefelau llythrennedd plant. Dwi'n gweithio maes llyfrau plant ac yn arbenigo yn hynny o beth, ac felly mae hynny yn bryder mawr lefelau llythrennedd, a dwi ddim yn anodd i cysylltu'r dotiau rhwng llythrennedd, yr iaith Gymraeg ac ati. A dwi'n meddwl bod mae yna dystiolaeth a ymchwil yn dangos bod lefelau isa gyda plant yn enwedig o ran faint maen nhw'n mwynhau darllen, rhyw 1 yn mhob 3 plentyn sydd wedi datgan bod yn mwynhau rhwng yr oedran 8 a 19 oed, mwynhau darllen ar geser. A mae hwnna'n unol â fel licis i traws ers i nhw ddechrau llynedd gen iddyn nhw fel lefelau isa ers gen nhw ddechrau'r ymchwil nôl yn 2005. Felly mae hwnna, dwi ddim yn brifyn sy'n siarad mawr am bethau, ond mi fydden ni yn galw e'n argyfwng. Dwi'n meddwl bod e'n argyfwng ar hyn o bryd. Felly, ydy oes y llyfr traddodiadol yn dod i ben? A ydy ni'n dechrau siarad am nid y ffaith y straeon a y cynnwys yn dod i ben, ond bod y llyfr fel gwrthrych, fel rhywbeth yn ein dwylo ni, yn dod i ben, a bod y benod o wrando, megis eich podlediad, megis gwrando ar stori, beth ni gyd yn neud pan yn ni'n blant, a'r e-lyfr, fel mae wrth gwrs y cylchgronau ac papurau dyddiol chi, maen nhw gyd yn digidol nawr. Ydy chi fel Riley yn trafod hynny? Ydy'r cyhoedwyr eraill yn trafod hynny? Ydy hyn ar y plat? Dyn, mae'n mater o draffod ac yn bwnc pwysig iawn. Fyddwn ni'n dweud bydde pob un o'r bleis yn annog plant o darllenwyr i ddarllen unrhyw beth. Beth bynnag fy nhw eisiau. Naill ai'n dechgonau, yn oglau graffeg, yn llyfrau bywyd so iawn, pethau debys, neu nofel, beth bynnag yw ewch i ddarllen. Dwi ddim yn meddwl bod oes y llyfr wedi dod i ben, a dwi ddim yn rhebel cymw. Fydden ni... Na, dwi ddim. Dwi'n meddwl bod na gynnydd mewn deunyddiau digidol, wrth gwrs. Dwi ddim yn meddwl bod yn un neu'r llall, either o, a dwi ddim yn gweld bod nhw'n mynd cysylltu ei gilydd. Dwi'n meddwl mi'n fydd llyfr corfforol, y profiad o droi tudalen, mae hwnna'n yn cynnig rhywbeth hollol wahanol i beth mae digidol, a ma'n manteisio ni i ddeunyddiau digidol wrth gwrs, ond na, dwi'n meddwl bod hwn yn falle yn daith hir, dwi'n meddwl bod hwn falle mi fydd yn cymryd tipyn o amser i'r cyhoedd ac i'r Eunas yn Comisiynu i weld sut i buddion pethau mewn print a pethau'n digidol, ond dwi'n gweld yn yr hyd tymor falle mi fydd na droad yn ôl tuag at yr analog a'r cysylltiad personol yna a dal y llyfrau. Be perthynas Riley er enghraifft? Sut mae'n gweithio rhag ond bod rhywun ddim yn siŵr? Hynny yw, mae'r cyngor llyfrau gyda ni, a mae gyda ni Riley, a mae gyda ni'r llyfr ar y sil. Be di'r cysylltiad, a sut mae un yn mynd ati er enghraifft o comisiynu'r cynnwys, neu mae rhywun yn gwneud rhywbeth felly, sut mae rhywun yn cael gafel ar yr awdur? Be di'r daith yn syml felly, yn gryno? Y lleidr critigol gyda'r ar hynna. Mae'r berthynas y byddai gweisg ar rai yn hynny o beth a'r cyfer llyfrau yn un bwysig ac yn un agos iawn i ein trafod yn agored iawn gyda'r cyngor llyfrau ac rhai ar gweis, sôn ar ran y gweis i gyd yn werthfawrogol iawn o gefnogaeth y cyngor llyfrau. Ym hopeth, mae yna lot fawr o bethau'n digwydd cleni, sef y gweld yn bob math o waith yn dysau. Ond, pan ni'n comisiynu, byddwn ni awduron a gyda ceisiadau i ni fel gwasg, a sy'n ni'n meddwl bod o safon ac yn wych, i ni wedyn yn rhoi cais mewn i'r cyngor llyfrau sy'n mynd o flaen yr is-gwyllgor,
ma' nw'n pwyso a mesur gwerth a safon y gwaith, ac wedyn yn cymeradwyo grant i ni a'i beidio. A hynny wedi mynd llawer mwy gysadeuol, fel na Garw wedi dweud, mae'r pot yn arian wedi lleihau, ac felly mae e'n fwy gystadleuol ymysg y gwisg, a ni i gyd yn ymwybodol iawn o hynny. Felly, falle bydden nhw wedi cynwysiadu 20 llyfr plant ryw 5 mlynedd yn ôl, 10 mlynedd yn ôl, falle nawr 10 sydd gyda ni. Ac felly, mae angen gwneud ceisiadau sydd o safon a sicirhau bod allan ni gap, bod yna bwlch yn y farchnad, bod ni yn comisiynu yn strategol, bod ni'n gweld lle mae yna fylch yn y farchnad i'n edrych ar darllenwyr. Beth mae darllenwyr eisiau, os mae llyfrau, a eto dwi'n ni siarad o llyfrau plant os bobl ifanc, ond os mae llyfrau gyda mwy o luniau, llai o destun, wel dyna fyddwn ni'n comisiynu, a so dyna yw nid safon, ond chwaith fel sydd yn apelio ac ddarllenwyr ifanc. A jyst i gydio'n rhywbeth mae Helga wedi dweud fyna o ran y darllenwyr sydd yno, dwi'n meddwl bod ni wedi gweld twf, cyfnodeuron i nofelau a ffuglen i oedolion, mae hefyd twf mewn llyfr sydd falle yn gyfres y straeon byrion, neu yn awduron newydd sydd yn sôn am profiadau bywyd go iawn. Un o'r syml hynny falle yw'r cyfryngau cymdeithasol, bod darllenwyr yn fusneslyd, a bod nawr yn gweld fywydau pawb ar y cyfryngau, pobl cyffredin iawn yn rhannu paratoi am ddiwrnod. Felly mae yna rhywbeth newydd i tanio falle gyda darllenwyr a cwsmeriaid o ran eisiau gwybod am fywydau pobl a beth yw stori y person hon, neu stori y person hwn. Felly, dwi'n meddwl falle bod yna dwf yn yr ymrwyeth, yn y mathau o lyfrau sydd ar gael, y genres, y fformatau, a mae hynny'n beth dda. Cwestiwn, dweud i gwir, mae ti wedi ateb nifer o gwestiynau oedd gen i lawr fan hyn, a mae'r cwestiwn olaf, i bob pwrpas, gwestiwn syml iawn, ond mae'n gwestiwn pwysig. Be hoffech chi weld yn digwydd, felly? Os oes na bethau, oes na ryw rester, wel, yn ddelfrydol, dyma be hoffech. Ie, nes i meddwl am hwn, achos nag i ond dweud sut fydde falle cwestiynau cyn dod. Sydd â dweud just un neu ddau beth, ond dwi'n meddwl, os i ni'n edrych ar beth mae llwyddiant yn edrych fel yn y sector gyhoeddi o'r llyfrau, mae yna sawl fesur o lwyddiant, gysadlu gyda'r cyfariad fan hyn. Yn bersonol, os yw llyfr yn cael effaith gadarnhaol ar un plentyn i'r darllenydd, mae hwnna'n lwyddiant i fi, o ran mesur personol. Ond o ran mesur llwyddiant, o ran y diwydiant ei hun, dwi'n meddwl bod yna 3 peth neu 3 prif fesur. Dwi'n pynta, nid mewn unrhyw drefn, ond yn fasnachol, faint o gopïau mae llyfr wedi gwerthu. Felly, gwerthiant ys dyn a ffigurau gwerthiant. Yr ail yw clod beirniadol neu critical acclaim o ran gwobre. Ydy'r llyfr wedi ennill gwobre, a dyw e ddim wastad yr un peth. Felly mae llyfrau sydd yn ennill gwobre ddim wastad yn gwerthu lot o gopïau. Weithiau mae nhw weithiau mae yna gyfrol eirau sydd yn bwrw bob un o'r mesuriadau hyn. A felly weithiau mae llyfrau sydd yn boblogaidd iawn yn gwerthu miloedd o gopïau ddim yn ennill gwobre. Felly maen nhw'n wahanol fesuriadau o lwyddiant, fyddwn ni'n dweud. A'r trydydd un yw gwerthu hawliau ieithoedd eraill. Dwi'n meddwl bod hwn dal yn rhywbeth i ni'n dysgu fel bwys yng Nghymru, a eto, dan cefnogaeth y Cyngor Llyfrau, mae'n presenoldeb ni yn y ffeiriau llyfrau rhyngwladol yn Frankfurt, Bologna ac yn Llundain yn y holl bwysig o ran allforio yn cynnyrch ni, a mae llyfrau Cymraeg yn glwm yn diwylliant yn iaith ni, mae angen meddwl mewn ffordd masnachol ac mewn busnes am hyn. A felly o ran gwerthu'n hawliau ni yn llyfrau gwreiddiol Cymraeg,
i ieithoedd eraill, i wledydd eraill, mwy bod nhw'n adfasig yn gyfieithu ac yn cyhoeddi mewn tiroedd gwahanol. Felly, dwi'n meddwl bod hwnna'n hoffwn i weld yn hynny o beth, a dwi'n meddwl falle bod angen mwy o gefnogaeth a hyfforddiant ar y diwydiant, a'r gweill, ar sut i wneud hynny yn lwyddiannus. Felly mae'r gair cynnydd o chefnogaeth a ryw ddatblygiad felly, achos pan roedd ti'n sôn am wobrau, yn i'n meddwl am tir na nog, yn meddwl am y rhespe, dwi'n pwysleisio di llyfr y dwyddi ddim yn gystadleuedd. Cydnabyddiaeth yw hwnnw, a mae yna lyfrau sydd ddim hyd yn oed ar y rhestr o fi, rhestr hir. Nawr, fo'n megis rhestr fer fi'n deall na rhaid i'r gweis gynnig y llyfr yn does, os ni'n deall y polisi'n iawn. Ond dwi yn meddwl, a dwi'n meddwl bod mewn gwirionedd oedd hi'n dweud yna'n dawel bach, i ni yn colli ryw dric, os oes yna wobr, wel mae angen i ddathlu fe'n does, mae angen i bawb gael gwybod os oes yna rhywun wedi ennill wobr gyda nofel. Mae'n digwydd yma yn y Steddfod, wrth gwrs mae yna gynulleidfa barod, a bydd y gwobr goffa Daniel Owen yn gwerthu'n wych, y Fedaldyddiaeth yn gwerthu'n wych, cyfansoddiadau yn gwerthu'n wych, a pan mae rhywun yn edrych yn wrthrychol ar y cyfansoddiadau, dyw e ddim yn rhywbeth sydd yn mynd i apelio at phawb, ond i bai bod nhw yn yr Eisteddfod, fe cyn dweud, ond mae'n gwerthu'n ardegyn, yn dydi. A wedyn, mae yna lyfrau yn gwerthu llyfrau plant oherwydd geirda, fel i ti'n dweud, mae adolygiadau yn bwysig, ond tybed ydyn ni yn colli ychydig bach o driciau, neu cyfleoedd, fel ni'n dweud unwaith eto, swigen yma, lle mae pobl yn cael gwybod rhai pethau, ond yw'r bobl tu allan y gylch ddim yn cael ei hannog gyda fe. A dwi'n meddwl bod yna le, o'n i ddim, ond dwi'n meddwl gallen ni wella'r marchnata. Dwi'n credu, chi di weld mae honni cwestiynau dwi'n bod wneud, ond dwi'n cofio mhad yn dweud o ffai, blynyddoedd yn ôl, mae'r person sydd yn dod yn aml iawn o'r tu allan, tu gas, yn dod â syniadau newydd. Dyw'r hanes ddim gyda y person yna. A dwi'n meddwl bod Helga yn un sydd wedi dod o'r tu allan fel petai, o wlad aros, o ddinilliant aros, ac yn edrych yn newydd arno ni, ac yn sydyn iawn yn cynnig. A pan y ti yn dweud am enghraifft y ffair lyfrau fawr yma yn yr Almaen, wel, dyna ni, ti arweiniodd hynny, ac yn nawr ni'n clywed gan un o'r gweisg, Reili, a cadeirydd cwlwm y cyhoedwyr, bod hynny mor bwysig ac yn coi ryw egni newydd mewn i'r diwydiant llyfrau. Wel, mae'r diolch i ti am wneud hynny, a mae diolch yn dod o'r gweisg nawr hefyd, ac weithiau yn gweld rhaid sydd yn dod o hynny. Oes na rhywbeth fyddech chi yn hoffi ychwanegu at yr hyn sydd wedi cael ei ddweud yn barod yn y cyfle yma o gwrdd â'n gilydd? And i dod yn ôl i'r current obsession of mine, bellen, a sut i hyrwydd y bellen, dwi'n credu mae rhaid i ni dod fyny gyda rhyw neges iechyd cyhoeddus, fel y 5 a day. Mae pawb nawr yn derfyn bod yn lot well i bwyta'n iach na ultra-processed food. A dwi'n credu mae rhaid i ni mynd yn ôl i'r peth a jyst yn egluro pam mae bellen yn dda i chi o ran iechyd, cysgu, datblygu siliau, dementia, mae bearing in mind o manteision, a beth sydd wedi trafod yn wir gyda Llywodraeth Cymru, bod dwi eisiau bod na rwy o wneud gyda neges cyhoeddus sydd yn dod reid o'r top. Pam delwch chi bellau, y bregethu ddim yn gweithio, ond jyst i damlinell i Canada yn hwyl, yn dda, a sut mae'n gallu cefnogi bywyd hir a iechyd. A dwi'n dweud, dyna beth dwi'n moyn gwneud yn y dyfodol, cyd ddim gyda'r holl waith dwi'n gwneud o ran sicrhau bod y arian yn y maes, ond yn hyrwyddo dallen ar bob lego a pa mor bwysig gyda i ni fel genedl. A jyst i cloi, un o'r moment fwyaf moving ni ges i oedd yn y ffair llyfr Ffrainc y Drefa, pan o'n i'n drwsnesau i'r Gwlad y Iâr, da stondyn hyfryd, Gwlad y Iâr, pan o'n Gwlad Ball. Fe ni'n monstrous campeon am nhw.
Ag o'n i'n mynd draw siarad â dyn hyfryd am faint o llyfrau maen nhw'n cefnogi, tair yn maint o gefnogaeth i'r llyfrau yn y gwrabiar. A dweud, bobl bach na hwnna'n lot o lyfrau i wersi a'i darllen. Y dyn ydych anna i a dwi'n dweud, thank God, we are a nation of readers. Dyna'r peth. Dyna beth i ni moyn cael, bod bobl yng Nghymru yn yr un modd yn dweud, mae Cymru yn gallu canu. Ia? Mae Cymru yn fashion. A dyna, 5 mlynedd nesaf, dyna bydd e'n gwneud i ddigwydd yn gobeithio bod ni'n agosach at hwn. Yeah. Mae'r neges yn bwysig, a ni gyd yn gwybod yn y ffro, mae cerdded yn dan, dydy. Yeah. Ond mae gysgo'r got a mynd allan gyd yn oed pan mae'n gwrw glaw, yw'r syniad ddim yn apelio. Ond pan mae rhywun yn gwneud, mae rhywun yn teimlo'n well ar ôl i wneud. Ac wrth gwrs mae rhywun yn ymagu arferiad. Ac yna mae rhywun yn cyflwr iechyd, rhywun yn gwella, ond mae'n golygu chydig bach o ymdrech ar y deffau. A mae allan ni briodi hwnna gyda'r syniad o ddarllen lle mae rhywun yn cysgu'n well, yn meddwl yn well, ac yn iachus i deddwl wedi. Gai ddiolch o galon i'r ddwy o'n chi. Helgad, mae'r oll waith a thithe Rachel yn ystod ddwy het gyda Riley, a diolch i Riley am ei holl waith cyhoeddi a'r gwaith sydd yn mynd tu ôl y llenni hefyd, a dymuno yn dda i ti a'r criw am blwyddyn arall. Diolch yn galon am god. A diolch i chi gyd, am hyn mae'r cyfeillion yn dod mewn iddi. Ni'n gweld dymuniadau Riley, ni'n gweld dymuniadau Helgad i fynd â'r neges. Gallwn ni helpu gyda'r neges yna. Sef, dewch bobl, darllenwch. Darllenwch y llyfrau, dyma anreg. Sôn am Ynys yr Iân, ni'n sôn am Ffindir ac yn y blaen. Hynny yw, maen nhw ar frig y cyngeiriau, a maen nhw, os yn prynu llyfrau i gilydd, dydyn, yn edrych na'r botel wir, neu'r box chocolates. Felly, llyfr amdani, ond wrth gwrs, wi siarad gyda'r bobl gadwedig fyny, sydd yn y gorlan, a mae rhaid i ni ddyn allan a dweud, hei, dewch, ymunwch, a wedyn, fe gewch chi'r cylchion, fe gewch chi'r daleb, a fydd na wen ar eich wyneb, a byddwch chi'n cysgu'n well, ac yn meddwl yn well, ac yn byw'n well. Diolch i chi gyd am ddod, pigwch un o'r ein lan, a rowch nhw i'ch cyfeillion, a byddwn ni mewn cysylltiad. Diolch o galon am ddod ato ni unwaith eto y flwyddyn hon. Fe welwn i chi y flwyddyn nesaf yn steddfod y garreg glas mawr ar gyrion Aberteifi. Diolch o galon.